Helo! Emyr Rhys ydw i o sgiliaeth. Carwn ni ddangos sut mae defnyddio adnodd yn Microsoft Word sydd wedi'i gynllunio'n bennaf i gefnogi myfyrwyr efo anghenion dysgu ychwanegol, i hefyd gefnogi dysgu dwyieithog. Yr adnodd yma ydy'r weddymdrwythol ac mwyn ei ddefnyddio'n llawn mae'n rhaid defnyddio'r fersiwn ar-lein o Word sy'n ymddangos mewn ffenest porwr, yn lle fersiwn sy'n rhedeg ar y cyfrifiadur fel rhaglen annibynnol. Mae'n bosib dod o hyd i'r weddymdrwythol trwy fynd i'r fwydlen gwedd. Trwy ei alluogi mae gan y myfyrwyr mynediad i wasanaeth testun i leferydd, yn naill ai Cymraeg neu Saesneg. It is possible to find the immersive reader by going to the View menu. By enabling it, the students have access to a text-to-speech service, in either Welsh or English. Ond ar y fersiwn o Word sy'n rhedeg mewn porwr, mae hefyd yn bosib gwasgu'r botwm hoff ddewisiadau darllen a chyfieithu'r testun, naill ai fesul gair neu'r ddogfen gyfan. But on the version of Word that runs in a browser, it is also possible to press the Reading Preferences button and translate the text, either word by word or the entire document. Os ydym yn dewis y ddogfen gyfan, yna mae dau dab yn ymddangos sy'n galluogi'r myfyrwyr i weithio trwy'r cynnwys yn ddwyieithog i'r graddau sy'n ymateb i'w broffil iaith. Gallan nhw glywed sut mae ynganu unrhyw eiriau sy'n anghyfarwydd iddyn nhw ar lafar, neu adnabod geiriau sydd yn gyfarwydd iddyn nhw ar lafar, ond sydd ddim yn gyfarwydd iddyn nhw fel testun. Welwn ni felly adnodd sy'n caniatáu gweithgareddau dwyieithog i'r holl ddosbarth. Trwy lunio taflen gwaith uniaith Gymraeg neu Saesneg, ond gofyn i'r myfyrwyr i gyd cynnig ymatebion sydd naill ai yn gwbl ddwyieithog neu'n cynnig termau allweddol dwyieithog, mae'n bosib gwahaniaethu yn ôl gallu iaith. Mae hwn yn cynnig profiad adeiladol a chyffroes o ddwyieithrwydd i'r holl ddosbarth, ac yn gwobrwyo gallu ieithyddol.